Хорошо меня слышно? Здравствуйте, добрый вечер всем. Здравствуйте, дорогие зрители! Добро пожаловать на уже третий сезон регулярных международных дискуссий на платформе проекта «Созидательное общество», которое по всему миру объединяет людей, готовых говорить, готовых действовать с целью создания лучшего мира для всех. Теперь давайте посмотрим правде в глаза. В то время как с каждым днём сила нашего общего врага, климата, растёт, а его атаки становятся всё более смертоносными, мы разделены, потому что нас разделили на страны, национальности, расы, социальные, религиозные, политические фракции. Нас искусственно разделяют и одновременно промывают мозги. Нас заставляют ненавидеть друг друга, нас даже заставляют воевать друг с другом. Нас также искусственно разделяют через экономические проблемы и как рабов заковывают в кандалы долгового рабства. И это происходит только потому, что мы живём в потребительском формате. В результате мы уничтожаем друг друга хуже животных. Теперь вы, возможно, сидите и думаете, где найти больше фактов об этом. А мы хотим порекомендовать вам посмотреть Международный форум «Глобальный кризис. Мы люди, мы хотим жить», который состоялся 7 мая. Этот форум был не только подготовлен исключительно людьми для людей, но и одновременно переведён на 100 языков и транслировался на тысячах медиаплатформ. Форум — это уникальное собрание информации, основанное на тщательно проверенных фактах. Важность этой информации трудно описать словами, потому что речь идёт о нашем выживании, выживании всего человечества. Это понимание должно заставить посмотреть в лицо опасностям и трудностям сегодняшнего дня. Тот, кто внимательно и полностью посмотрит форум, уже не будет сомневаться в том, что нам, как и всему человечеству, срочно необходимо найти глобальное решение. Ещё одной причиной нашего сегодняшнего обсуждения является необходимость того, чтобы эта важная информация действительно достигла сердца каждого человека на Земле. И мы очень рады приветствовать сегодня наших замечательных гостей. Студентка и писатель Махдия Ибрахими из Афганистана и Бери Бери из Камеруна, вице-президент ассоциации Скилнето, климатический активист, студент университета Джанге. Добро пожаловать. Başkan Asoţiaţiyası Ilmetto. Hadi bakalım, bir spiker forumda ne annattı bizä? Kataklizmaları hem onnarın sinhron oluşlarını. Здравствуйте. Мы сейчас посмотрели видео мониторинга климатических катастроф. Siz şindi baktınız bir video, neredä klimat katastrofaları oldu iki ayın içindä. Orada gösterildi sadecä pek büük masştab katastrofaları. O kadar çok insan öldü bu iki ayın içindä. Bu rolü hazırlamak için bir sürü halklararası komanda volontörlarından oluşan bir komanda yardımcı oldu. Beş ayın içindä onnar topladı da geçän konferenţiyada annattı bütün bu analiz olan klimat katastrofalarını. Biz her gün şoktaydık. İlktän biz görärdik, ne kadar her gün bu katastrofalar gün-gündän çoğalêr. Şindiki zamanda biz göreriz, ani hiçbir resurs göstermeer bizä bütün resimi. Demäk ki, insannar annamêêr, nasıl olêr halizdän, ne kadar büük klimat zorlukları var. Her gün istoriya biz göreriz, ani herbir istoriyada göreriz, ne kadar acı hem dä ne kadar zor bu komandalar savaşardı bölä koşulların içindä bizä toplamaa informaţiya. İnsannar cenk içindä dä olurkan hep bu işleri yaptı. Onnar bunnarı yaptı, yardım etti, çünkü onnar annardı, ani biz lääzım diiştirelim bu situaţiyaları bütün dünnedä klimatlan. Da annardılar, ani eer bütün dünneyä biz annatmazsak, bütün dünneyä biz göstermesäk dooruları, bizdä olmayacek şans yaşamaa. Bän klimatolog diilim. Ama bana da hiç diil lääzım çok düşünmää, ani annamaa, nicä beş ayın içindä masştab olarak klimat katastrofaları çoğaldı, büüdü. Bizim komanda analitiklerdän hazırladı bir statistika, bu katastrofalar ne kadar gün-gündän büüyer. Bän sizä sadecä birazcık annadacam. Ştormlar. Sadecä Evropada ortasında 2000 yılından bu günä kadar 16 keredä büüdü. Bir sürü uragan üçüncü, dördüncü ya da beşinci seviyesindä 30 proţentä büüdü. Ve biz göreriz, ani bu şiddetli rüzgarlar gün-gündän taa derinä girer. Amerikada tornadolar durmadan aprel hem oktäbr aylarında bir sürü teritoriya yok etti. Beş ayın içindä dekabr hem mart, angısı hiç sezon ayları diil, onnar büüdü büük rekortları. Beş ayın içindä monitoring olarak biz gördük, ne kadar 300 su buzması oldu 82 ülkedä, bütün dünnenin içindä. Da Boliviyada yaaş, büük yaaşlar oldu, edi katına taa büük. İspaniyada pek büük aylık yaaş oldu. Bir ayın içindä yıllık yaaş oldu. Bölä katastrofalar biz taa görmedik. Biz göreriz, ne kadar büük yangınnar olêr. Amerikada biz göreriz, büük teritoriyalar yanêr. Ve şindi annêêrız, ani bu bir norma diil. Büünkü günä göreriz, ani bölä yangınnar hiç olmamış. Gördüümüz gibi, yangından başka taa kuraklık da bu dünnedä durmadan diiştirer başka ülkenin, dünnenin başka bir ucunda. Da biz göreriz, bütün bu katastrofaları toplayarak, onnar gün-gündän taa çok çoğalêr. Biz göreriz, Antarktidada oldu eksi 12 gradus temperaturası, angısı gösterer 40 gradustan taa aşaa. Biz göreriz, ani temperaturanın diişiklii hiç biz annatamêêrız. Amerikada şindiki vakıtta bir günün içindä temperatura düştü eksi 15-ä, eksi 14 gradusa. Da bu her gün olêr. Hepsindä şindi kulaanda, nicä İndiyada hem Pakistanda pek büük sıcaklar geler. Da biz göreriz, ani mart ayında o kadar çok sıcaktı, ani istoriyada insannar İndiyada ölä daa yaşamadı. Herbir klimat katastrofasında insannarın yaşamakları var. Bu yaşamakları biz artık çevirämeyecez. Herbir ana, angısı sarmaşêr kendi uşaana, angısı öler yangın içindä, lava içindä, İndoneziyada, ya da bir sürü aylelär, angıları brakêr kendi evlerini da kaçêr, ani kurtarmaa canını, susuz, imeksiz. Biz göreriz, ani koca kasabalar yok eder tornadolar, evleri yok eder. Biz göreriz bir sürü can kaybı bölä zor durumda. Bu büük bir masştabta cenk. Bu cenk içindä bizdä sadecä bir duşman, bu klimat. Bu cenktä kurtulmak için biz lääzım bir araya gelelim, kullanalım tehnologiyalarımızı, kuralım, angıları bizä yardım edecek bu duşmana karşı. Biz lääzım görelim, ani halizdän bu katastrofalar olêr. Ve biz öteyä dooru susmayalım. 40 yıl bizä annadêrlar, ani klimatın sebebi bu sadecä faktor CO2. Biz harcêêrız bir sürü milliardlan dolar bu problemayı çözmäk için. Neçin o zaman biz çözämeeriz bu problemayı? Neçin bizdä insannar öler, insannar kalêr, aylelär kalêr sokakta, imeksiz, susuz da hem dä hiçbir yardım almadan? Nicä o insannara yardım edecek bütün planetanın zorlu CO2? Bu problema var, biz demeeriz. Ama nasıl olêr da bu problema bizim başımıza katastrofa getirer? Bän sizä seslenerim. Sana isteerim sölemää. Sän hazırsın mı klimat yok etsin senin evini? Sän hazırsın mı senin uşaanı alsın su bulutmaları, angıları geler hiç yok erdän? Sän sanêrsın, sana o gelmeyecek mi senin kapına? Sän sanêrsın, o insannar, angılarını bän sizä şindi annattım, bizdän farkı mı var? Sän sanêrsın, onnar hazırdı mı? Biz mi hazırız? Biz şindi var nicä geçirelim bu kataklizmaları ya da taa da büük kataklizmalar başımıza var. Her gün bu kataklizmanın gücü büüder. Ama biz bir toplum olarak biz aaraştırma yapmêêrız bu problemi çözmäk için. Biz göreriz, ani biz kendi paalı zamanımızı, vakıdımızı harcêêrız. Da bu bizim canımıza ölüm getirer. Tornado gelmäsä senin başına, su bulutması, er depremesi, yangın, herbir iş var nicä gelsin. Da var nicä hem senin yaşamanı alsın, hem cannarını senin yakınnarının. Yaradıcı toplumun içindä biz göreriz, ani biz bunda, bunu yaşamayacez. Bizim elimizdä varkan tehnologiyalar, bu klimatı var nicä durduralım. Ve sadecä bu iş için pek önemli, ani herbir insan informaţiyayı haberlesin da annatsın, nicä var nicä kurmaa yaradıcı toplumu. Как мы могли убедиться в этом видео, Biz nicä gördük bu videoda, klimat katastrofaları olmêêr sadecä bir olay. Katastrofalar şindi olêr bütün planetada. Pek kısa bir zamanda onnarın hızla büüyer oluşları. Ve bu bizi korkudêr. Biz var nicä bu katastrofalara karşı çıkalım? Bän sanêrım, ani yok nicä. Çünkü tüketici formatının içindä bu problemaları çözmäk için, annamak için, nicä biz var nicä birliktä çözelim bu problemaları, onun erinä, ani biz var nicä potenţiallarımızı bir araya getirelim, yardım edelim biri-birimizä, biz kavga ederiz. Biz lääzım bakalım bütün bu olaya, nasıl olêr klimatlan bizim planetamızlan. Biz onun erinä ayırılıyız. Bizim başımızda paraylan, bizim cenklärlän bizim başımıza gelerlär. Bizi ayırêrlar. Bän isteerim, Mahdiya annatsın kendi fikirini bu video adına. Mahdiya bir çevirici olarak forumda çevirdi. Da annatsın, isteerim, annatsın kendi göz açısını. Nicä bu informaţiya etişsin herbir insana. Buyurun. Açan bän başladım sadecä ilk kez çevirmää bu informaţiyaları farsidä, bän gördüm, ani bir sürü soru lääzım karar verelim dä çözelim. Biz lääzım insannara annatalım. Klimatın diişiklikli bu pek büük bir problema bütün dünnedä. Angısını biz lääzım çözelim. Bän sanêrım, ani laflan biz var nicä yardım edelim, annadarak hem dä annaşarak. Biz var nicä bir şey yapalım. Dünnenin herbir erindä var bir sürü insan, angıları savaşêr bulmaa çözüm, savaşêr klimatı diiştirmää. Ama biz göreriz, ani klimatın diişiklikli bu pek önemli bir durum. Bu da, bunu biz lääzım lafedelim, hepsindän dä bulalım çözüm. Klimatın diişiklikli bu bir büük duşman, angısı oynamayacek bizimnän. O gelecek masştab olarak da söleyecek: bän seni öldürecäm, bän sizi yok edecäm. O için biz lääzım herbir insana annadalım, ani klimatın diişiklikli bu pek büük bir duşman, angısı var nicä öldürsün bizi pek hızlı. Который может убить нас очень быстро. Bu olacek taa hızlı, ne kadar biz var nicä kendimizä görelim. Bän hiç bilmeerim, nicä düşünmää, naşı var nicä olsun Yaponiyada o insannarlan, o uşaklarlan. Biz lääzım söleyelim, ani klimatın diişiklikli olmayacek bizimnän bir oyun. Bu pek hızlı gelecek bizim başımıza. Klimat sölämeyecek, angı bölgeyä gelecäm dä bän sizi öldürecäm. O için bir ministr Kanadada her kerä söleer, ani biz lääzım bulalım çözüm dä söleyelim, ani insannarı korumaa, bu pek büük önemli bir oluş. Hiç önemli diil, neredä siz yaşêêrsınız, Afganistanda mı, Yaponiyada mı, Amerikada mı, Kanadada mı, Afrikada mı. Biz hepsimiz lääzım bir şeylär yapalım büün ya da yarın. Zerä bizim zamanımız olmayacek. Biz var nicä ölelim. Недостаточно того, что мы понимаем и говорим, что будем действовать. Bizä etmeer, ani sadecä laf sölemää, ani biz isteeriz bir şey yapmaa, ama biz bir şey yapalım. Bizim vakıdımız yok, bizim elimizdän ne geler, hepsini lääzım yapmaa. Bizdä var elimizdä internet, Facebook hem bir sürü söz baalantısı. O zaman bunnar varkan, neçin biz var, yok nicä klimatın diişikliinä bir şeylär eldä edelim? Bu pek önemli, hem dä pek acı, ani büünkü günä biz bulamêêrız çözüm. Söleerim, ani biz hiçbir şey yapamayacez. Ama bän isteerim sölemää, ani biz buradayız. Ve biz taa mezarlıkta diiliz. Но мы здесь, мы ещё не на кладбище. Bir insan sordu öbüründän: Neredä en gözäl er dünnedä? Öbürü ona cuvap verdi: Bu onun ülkesi. Örnek olarak. O zaman ilki söledi: Bu Dubai da diil, Kanada da diil, Amerika da diil. Bu кладбище. На кладбище вы поймёте, сколько песен осталось. Bu mezarlık. Ve biz mezarlıkta sadecä annayacez, ne kadar türkü sölendi hem dä yazı yazıldı. Bu demek olêr ki, biz burada lääzım cennet kuralım. O kadar çok er var bizim dünnedä, ani biz var nicä cennet yapalım. Herkez kendi evini gözäl var nicä yapsın. Biz toplanmazsak, bir erä gelmezsäk, biz ölecez. Ama bän istämeerim, biz sora hem canımız acısın da bir şeycik yapmadan. O için hiç bakmadan, sän karı mı, adamsın mı, angı ülkedä yaşêêrsın, angı kasabada yaşêêrsın, biz lääzım söleyelim bir iş. Biz insanız, biz buradayız yaşamak için. Bizdä var bir seçenek. Da bu sadece bir seçenek, bir variant, angısını var nicä biz yardım edelim kendi kendimizä. Biz lääzım kuralım bir dünnä, neredä savaş yok, cenk yok. Klimat diişiklikli bu en büük katastrofa bütün dünnedä. Da onun, bu bir katastrofa, angısı getirer bizim canımıza ölüm. Yalvarêrım, hepsimiz birliktä kalkalım da olalım insanın sesi da annadalım, ani klimatın diişiklii olmêêr bir oyun. Biz bir şey lääzım yapalım. Bir insan bir şey yaparsa, bän sanêrım, ani onun gücü getirecek çok sonuç. Ama eer biz toplanarsak, hepsimiz barabar da bir birlik olursa, o zaman taa da çok var nicä yapalım. O zaman biz taa kolay var nicä klimatın diişikliinä karşı kazanalım. Biz lääzım bunu durgudalım. Biz lääzım birlik olup bu situaţiyayı çözelim. Единственное решение этой ситуации. Это всё. Saa olasın. Saa olun, ani bizä annattınız. Pek gözäl, sizinnän barabar savaşêrsınız insannara yardım etmää. Saa olun. Biz isteeriz sölemää, sormaa hep o soruyu bari. Sölär misiniz bizä, angı informaţiya sizin kalbinizä dokundu? Angı informaţiya sizä oldu açılış? Да, хорошо. Hepsini selämneerim. Herkezä söleerim ii günnär, ii akşamnar, zamannarınız hayırlı olsun. Dünkü gündä bän söledim, ani bän klimat aktivisti Kamerundan. Forumu baktıktan sora herbir konuyu isteerim sölemää, angısı açıldı forumda. Onnar pek önemli. Çünkü biz yaşêêrız pek zor bir dünnedä. İnsan bizim dünnämizlän ölä davranêr, nicä sansın bizdä var bir sürü bölä yaşamak. Biz işideriz dä göreriz, nicä olêr su buultmaları, nicä daadêr tornado, nicä lavinalar geçer, nicä rüzgarlar yok eder ortalıı. Biz göreriz, ani var onun sebebi. Bu oksid gazlar mı, angılarını videoda gösterdilär, yoksa bu CO2 mi? CO2 dä yapêr belki zarar, 40% ya da 60%. Ama biz göreriz, ani insan taa çok yapêr zarar. Ve o iş için yaratıcı topluma bir sürü vakıt harcadı, ani insannara, büük insannara, politikacılara, hepsinä ulaştırmaa, haberlemää bu problemaları da birliktä kurmaa yaratıcı toplumu. Biz lääzım taa aktiv davranalım. Magdiyanın dedii gibi, biz lääzım el elä alalım da birlik olarak, bir organizaţiya olarak bu klimatın diişikliinä karşı çıkalım. Hepsimiz barabar. Herbir regionda, bütün dünnedä. Eer biz politikacılara seslenärsäk, biz göreriz, ani onnar da var nicä yardım etsinnär, insanın sesi olsun. Bizdä var gelecek. Biz göreriz, ani insannar bizim için ses verirsä, bizim erimizä, bizim için, o zaman biz diiştirecez bir şey. Eer biz şindi bu işi yapamazsak, büünkü gündä, yarın var nicä hiç gelmesin bizim için. Bizim geleceyimiz var nicä durgunsun. Çünkü bir sürü hayvan yok olacek, bir sürü bitki yok olacek. Biz göreriz, nicä su buultmaları yok eder ortalıı. Biz gördük tornadoları. Biz gördük, nicä analar aalêêr, angıların uşakları öler. Gördük, nicä tornadanın içindä bir mamu elindä uşaa, ölü uşaannan kaldı. Kendi elindä kaybetmää kendi uşaanı o kadar acı, o kadar kötü. Biz bu topluluumuzu kendimiz kurduk. Ama biz var nicä diiştirelim dä kuralım yaratıcı toplumu, angısı verecek bizä şans kullanmaa biz kendi sesimizi dä insan olarak sölemää bütün kötülüklerä olmasın. İnsan lääzım düşünsün akıllı. Bän sanêrım, ani biz bölä davranarsak, yaratıcı toplumu, biz var nicä çıkalım gözäl yollara. Saa olasınız. Büük saa ol sizä. Siz dooru söleersiniz. Büünkü gündä hepsicii başlêêr bizim isteemizä, nicä biz isteeriz yaşamaa yaratıcı toplumun içindä. Klimat monitoringi, angısı bizä gösterdi forumda, gösterdilär birkaç ayın içindä nicä insannar topladılar bu informaţiyayı da savaştılar ulaştırmaa herbir insana. Herbir insan savaştı bunu yapmaa, yardım etmää sizä, bizä, hepsimizä. Ani insannar görsün, halizdän naşey olêr, dooruları görsün. Nicä siz düşünersiniz, naşey var nicä insannar yapsınnar? Bilersiniz mi, bu angısı baktı forum, angısı gördü videoları. Açan biz göreriz bu tür videoları, bizim kalbimiz acıyêr, acı içindä hem dä korku içindä seyrederiz bunnarı. Biz lääzım raatlıkla bakalım, biz lääzım görelim dä acıyalım insannara, yardım etmää isteyelim. Çünkü biz göreriz, ne kadar çok insan öler er tepirmesindän, su buultmasından. Biz göreriz, ani bir sürü insan öler dä kalmêêr, biz diil lääzım bundan kalalım bir tarafta. İndoneziyada tsunami olduu zaman 2004 yılında biz gördük, ne kadar binnärcä insan öldü. Da bän kendimä sordum, kendi kendimä. Bölä mi biz pay alêrız kendi canımıza? Neçin biz bunu yok nicä durgudalım? Bütün uzmannar bizä söleer, ani var bu klimatın diişiklii, ama naşey biz var nicä yapalım, biz yok nicä bir şeycik yapalım. Bän söleerim, ani bän bütün topluluuma isteerim haberlemää, bän isteerim hepsinä annatmaa dooruları. İnsannar çıksınnar da lozung olarak diil, ama hepsi içinä sölesinnär, bu videoda gördükleri. Benim için klimatın diişiklii herzaman büük bir duşmandı. Da onun için bän savaşêrım ekologiyayı korumaa, gözäl bir yaşamak yaşamaa. Nicä biz var nicä yapalım bunu? Bunda büük soru. Biz genç insannar olarak lääzım toplanalım herbir dünnenin herbir tarafında, yaratıcı toplumu kuralım. Bizdä var yaratıcı toplumunda bir platforma. O iş için, ani biz var nicä lafedelim burada, diskusiya kuralım. Biz bileriz, ani büünkü gündä hiçbir şey yapmasak, sölämäzsäk, hep o kadar hiçbir şey olmayacek. Biz sölärsäk buna hepsicinä, ani biz istämeeriz bölä, biz görecez, ani biz diiştirecez bu dünneyi. Medialara da sölärsäk, isteeriz sölemää. Da onnar annatsınnar, bütün insannara ulaştırsınnar. Biz bir kerä sorduk ihtär insannara, ne var naşey yapmaa bir genç olarak, nicä var nicä yardım etmää. Onnar annadêrdı, ani onnar toplardılar, onnar tarlalarda işlärdilär. Onnar annadardılar, barabar işlärdilär, birlik olup. Onnar klimatın zorluklarına karşı çıkardılar barabar. Ama büünkü gündä bizdä var pek çok tehnologiyalar da bizä taa kolay bunu yapmaa. Bän dä söledim, iyünün 5-indä bizim var büük bir bayramımız. Halklar arası duamızın günü. Ve bän isteerim, ani o gün gözäl olsun. Ve biz annadalım hepsindän öncä diişilen klimat. Eer siz bişeycik yapmazsanız, bän bilmeerim, nasıl yapêrsınız. Eer insannar öler, ne siz var nicä buna bakarsınız. Bu cannar gider bu dünnedän klimatın üzündän. O kadar çok yaavuşlar olêr, o kadar tornadolar, büük rüzgarlar olêr, insannarı yok eder. Biz lääzım sadecä durgunalım da soralım kendimizä. O yaşamak, angısında sän mi isteersin yaşamaa? Eer sän istärsän o yaşamakta yaşamaa, ne deyim bän sana? Bir sürü insan istämeer ölä yaşamaa. Bän o için isteerim sölemää, ani bän yapacam elimdän geleni, ani herbir insana etiştirmää, ani klimat diişiklii bu pek büük bir duşmannık. Ve biz ona karşı lääzım çıkalım. Biz lääzım kuralım yaradıcı toplumu. Biz lääzım annadalım herbir insana, herbir gençlerä. Bän herkerä bunu yapacam. Saa olasın. Büük saa olasınız, Beri, sizin aktiv poziţiyanıza. Diil sadecä söleersiniz, ama bir sürü dä iş yaptınız yaradıcı toplumun adına. Başka insannara da annadêrsınız yaradıcı toplumu. Benim için yaradıcı toplum o platforma, angısı verer insana, verer insana imkan lafetmää, açık lafetmää. Burada insan biri-birini acıtmêêr, dooruları işider. Da hem dä bän çok kerä hep sordum kendimä. Bir bakalım, o kadar çok organizaţiya bu dünnedä var, angıları yardım eder bir sürü insannar. Onnar yardım eder klimatın diişikliinä, onnar yardım eder çıraklıklara, onnar insannar satılmasından yardım etmää savaşêr. Ama bilersiniz mi, var ölä insannar, aktiv insannar, pek islää insannar, duraklı. Onnar savaşêrlar dünneyi yapmaa taa islää. Global masştabında hiçbir şey diişmeer. Kendimä sorêrım, neçin bu işlär bölä olêr? Çünkü biz yaşêêrız tüketici formatın içindä. Çünkü bu format sadecä para kazanmak için kullanılêr. Biz göreriz, ani insannar sıkılıından, insannar, biz bunu lääzım diiştirelim, bölä yok nicä ötää dooru yaşamaa. Bu getirer bizä sadecä ölümnük, insansızlık. Bu cenk hiçbir şey diiştirmeer büük masştablarda. Ve biz göreriz, ani bizim büük çıkışımız bu yaradıcı toplum. Sekiz temelindän başlayın, neredä en büük varlık insanın yaşaması. Diil sadecä kiyatta. Diil sadecä hükümetlerdä lafedilär. Bu büük bir dooru. Halis mi insanın yaşaması, canı en büük paalılık? Eer büün в бизнесе и на то, что связано с пациентами, я могу сказать вам, что на практике человеческая жизнь сейчас не является высшей ценностью. Но с помощью всех технологий, которые у нас уже есть, и когда все люди сделают этот выбор, созидательное общество построить легко. Так легко изменить этот тупиковый, бесчеловечный формат на нечто великое и созидательное. Всё дело в нас. Всё дело в том, чтобы начать говорить. Bütün işlär bizdä biter. Biz lääzım başlayalım lafetmää. Biz lääzım herbir insana Есть проблема и есть решение. А решение — это изменение формата. Var problema, da biz lääzım onu diiştirelim. Biz lääzım bu problemayı çözelim. Onun çözümü dä bu yaradıcı toplum. O zaman biz lääzım toplanalım. Da lääzım toplanalım, annayalım, ani birlik olarak bir sürü insan, pek islää insannar. Onnar ayırı, ama biz lääzım onnarı toplayalım. Bän isteerim sormaa Mahdiyä. Biz bileriz, ani konu, dooruluk hem dä haklık içindä nasıl olêr bu dünnedä, sizin için pek yakın. Nicä toplum hem dä herbir insan var nicä bu cenktä çıksın başa, angısı И каждый человек выиграют от этого. Angısı var nicä çıksın başa. Знаете, я думаю, что Bän düşünerim, ani halizdän pek önemli annatmaa onu, fayda herbir insanın faydası o önemli diil. Bence olêr, ani politika büünkü gündä lääzım bişeylär yapsın ya da bişeylär göstersin. Büünkü gündä hepsicii susêr, herkez düşüner kendini. Benim tarafımdan, benim ülkemdä, Afganistanda birkaç aydan sora До талибов у нас было другое правительство, это была республика. И у нас был президент, который Bizdä vardı bir başkan, angısı и оставил афганский народ, который испытывает разные проблемы, angısı Afganistanda savaşêr çözmää bir sürü problema, cenk problemasından. Bu problema, cenk probleması gösterer, angısı ne kadar zorluk içindä dä ne kadar hükümet bizä var nicä yardım etsin. Bän sanêrım, ani bu pek kötü. Bu yol prost yolu, kötülük yolu. Каждый божий день изменение климата нарастает. Об этом говорят факты. Загрязнение воздуха усиливается, но они думают только об отдельных людях, скажем так, да, но не обо всех людях в целом. И поэтому я считаю, что если мы будем информировать других людей, мы поймём, что мы можем сделать что-то, это затронет наши сердца. Мы можем вернуть улыбку на лица людей. Когда мне было 5 лет, у меня была мечта. Моей мечтой были дни, в которых я всё время просила о том, чтобы, будь то мусульмане, христиане, евреи, индусы, пусть они собираются в паломничество и идут в церковь или в мечеть, но они идут в детский дом, они не вызывают, они не идут в детский дом, они не вызывают улыбки на лицах людей, и они не хотят этого делать. И сегодня они хотят спросить себя, что происходит в этом мире, почему вы не предпринимаете никаких действий, почему молчите, потому что мы никогда не задавались вопросом, что это моя ответственность, а мы можем сделать всё. Если происходит изменение климата, если происходит война и насилие, то всё, что мы имеем сегодня, это из-за того, что мы не смогли понять, что мы связаны друг с другом, и Бог создал всё, и что объединяет, и поэтому и разделяет. Поэтому мы должны слушать друг друга. И я очень рада, что у нас есть, точнее, различает. И поэтому я очень рада, что у нас есть один друг из Африки, что он очень-очень талантливый, активный человек. Сегодня я очень рада, что он с нами сегодня. И я слышала все его выступления, и они действительно были очень трогательны. Это тронуло моё сердце. И на самом деле я слушала и немного даже испытывала страдания, и это было очень болезненно, грустно, то, что я слышала. Но если мы проинформируем людей, если мы скажем, что мы можем это сделать, то это принесёт огромную пользу. И это будет обнадёживающим для всех, для каждого человека в нашем мире. Спасибо. Большое спасибо, Магдия. Барри, возможно, вы добавите что-то к этому? Ну, это и дискуссия, поэтому предоставляем вам ещё слово. Хорошо, ну, то, что говорит Махдия, это прекрасное видение. Политики действительно говорят, но ничего не делают, потому что, представляя народ, когда они поднимаются наверх, чтобы представлять народ, по факту ничего не делают. Что касается меня, я просто хочу сказать, что мы не должны оглядываться лишь на политиков, хотя нам нужны их полномочия в определённых сферах, в определённых моментах, но если мы хотим, если мы сможем работать так, как работали раньше над совершенствованием мира, я думаю, у нас всё получится. Bän düşünerim, bizdä hepsicii olacek. Очень правильно. Нужно понять, что даже если ты еврей, Biz lääzım annayalım, ani hristiyan mı, müsülman mı, evrey mi, kim olursa olsun, hepsimiz yaşêêrız biz büük bir dünnedä. Hepsimiz bir toplanarsak, защитить то, что принадлежит нам. Hercem kurarsak te onun için, ne oldu şindi, ne bizim, o zaman biz annêêrız, ani bu en büük hem dä en önemli durum, naşı bizim elimizdä var. Çünkü yarın açan olacek, biz lääzım görelim, ani yarın da herbir gün biz lääzım çoğaltalım kendi isteklerimizi, kendi yardımımızı. Büünkü gündä biz söleeriz, ani saa olun, ani biz bu diskusiyada işleeriz, bir şeylär yapêrız. Biz söleeriz, ani pek islää, biz işleeriz barabar. Böleliklän yarın benim grubum içindä, benim diskusiyanın içindä üzlärcä kişi lääzım olsun. Her gün 20-şär kişi, yarın 20 kişi. Da bän sanêrım, ani kişi, yavaş-yavaş insannarı var nicä dokunmaa herbirin kulaana, kalbinä. Da biz göreriz, ani bu amaçları hükümetä dä lääzım ulaştırmaa. Da hepsi bir araya gelincä, herbir insan birliktä olup, biz var nicä ulaşalım kendi amaçlarımıza, gözäl bir şey yapalım. Mahdiye pek gözäl bir şey yaptı. Bän pek beendim, pek gözäl işlär söledi. Büünkü gündä yaradıcı toplumu oldu en büük hem dä en önemli bizim yaşam için, can kurtarmak için bir organizaţiya benim ülkemdä, Kamerunda. Te naşı bän isteerim sölemää. Büük saa olasınız. Pek gözäl lafları da, laflarınız da. Da bän dä söleerim, bir astronavt dedii gibi, ani kosmosta bizdä yok sınır. Onda yok sınır. Biz hepsimiz biriz kosmos içindä. Da biz lääzım birliktä savaşalım. Önemli diil dini olarak, angı dindäsin. Bakalım bir küçük video halklararası diskusiyanın içindän. Sän bilersin mi, insannar başladı susmamaa. Halklararası diskusiyalar. Dooru onda, açan migraţiya hem dä kaçkınnar için lafedilär, bu bir biznes. Bän gördüm pazarları, neredä uşaklarlan, uşakları satardı. Dört gün biz durduk ölümün önündä, bizä patladardılar. Eer biz bu problemaları çözmesäk, nicä insanın satış probleması, yarın sän var nicä olasın, bän var nicä olayım. Politika hem dä nauka biri-birinä pek baalı. Büünkü gündä bir sürü insan isteerlär, bän susayım. Ama bän hep o kadar annadêrım, isteerim annatmaa, sizin dä var nicä kafanıza gelsin bu problemalar. İnsannar hepsini kaybeder. 270 trillion dolar. Neredä bu para? Neredä sonuçlar? Bu ţikl 12 bin yılın ţikli. Hepsi bu problemalar, angıları başımıza geler, yok nicä yalnız çözüm bulmaa. İslää, ani bizdä var yaradıcı toplumu. Biz lääzım insanın yaşamanı seçelim, diil parayı. Biz yaşêêrız bir evin içindä, biz yaşêêrız büük dünnenin içindä, diil lääzım biri-birimizlän savaşalım. Biz bölä yaparsak, biz yarın sokakta hem dä aylesiz kalacez. Herbir köşedä biz işideriz, ani ekonomik olarak bizä hiç faydalı diil. Bir soru, kimin için bu ekonomi olarak diil paalı, diil faydalı? Siz sanêrsınız, hiç fayda etmeeriz kendi canımızı mı kurtarmaa? Biz lääzım toplayalım herbir intellekti, herbir bilimli, uzmanlı. Da biz herbir insanı toplayıp, var nicä kuralım yaradıcı toplumu. Bän sanêrım, ani bu insannar hepsicii kahraman. İnsannar annêêr, ani biz lääzım bir şey yapalım. İsteersin olmaa bu diişikliklerin parçası. Yap, susma. Çaarêrız seni halklararası diskusiyaların eni sezonnarı. Bak forumu, global krizisi. Biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. Diişikliklär başlêêr sendän. Olêr ölä, ani insannar inanmarsa yaradıcı toplumun adına, ozaman onnar kendinä dä inanmêêr. Ama bu format, angısında biz yaşêêrız, o olmêêr mı bizim için kötü? Biz öldüreriz, biz öleriz. Bu, görmeeriz mi, ani ne kadar prost yaşamaa aaçlık içindä hem dä susuzluk? Mak naşı varınca yardımcı olsun kurmaa bizim yaradıcı toplumunu. Saa olun bölä gözäl bir soru için. Bän açan ilk kerä işittim yaradıcı toplumun adına, bän pek sevindim da pek şaşırdım, ani bir sürü insan var, da bunnar, onnar burada bir şeylär yapmaa savaşêr, çözmää savaşêr. Onnar savaşêr problemaları diiştirmää, cengi durgutmaa. Biz isteeriz burada yaşamaa çok bizim kardaşlarlan, kızkardaşlarlan. Bän Afganistandan. Her Allahın günündä bizdä herbir gün problema olêr. Cenk, şiddet, diskriminaţiya. Bunnar hepsi olêr bizim ülkemizdä. Açan bän annêêrım, ani üürendim, naşı o yaradıcı toplum, bän annadım, ani geldi vakıt sölemää dooruyu. Vakıt geldi sölemää, işitmää bir sürü insan, üürenmää bir sürü kultura, bir sürü insanın adına hem dä aaraştırmaa bizim dünnemizi. Bän bilerim, ani pek önemli lafetmää herbir insannan, onnarın fikirlerini işitmää, naşı olêr bütün dünnedä. Bizim bütün problemalarımızı lafetmää. Biz naşı lääzım bilelim. Bän pek isteerim bir sürü insan adına işitmää, onnarın ideyalarını seslemää. Gazetecilär naşı söleer, bir sürü fotografiya çıkarêr bu istoriyaları. Bän inanêrım, ani her gün insannar bu istoriyaları annadırkan beni dä varınca seslesinnär. Bän inanêrım, ani bu dünnedä yok nicä biz diiştirmeyelim, biz varınca diiştirelim. Yok ölä bir iş, ani insan yok nicä bir şey diiştirsin. Bir sürü dil biz bileriz. Açan seftä çeketti cenk hem dä şiddetli, bän pek üzüldüm da bän çok aaladım. Bän pek severim yaşamayı. Biz insanız, biz hayvan diiliz, biz akıllı insanız. Pek islää bir insan, angısını bän pek severim, Justin Trudeau, o Kanadanın premyer-ministri, o söledi, ani bizim birliimiz, bu bizim gücümüz. Bir sürü kultura, bir sürü insan, bir sürü olay, bu bizim gücümüz. Biz varınca diiştirelim bu yaşamayı, biz varınca diiştirelim bizim yaşamamızı. Pek gözäl koşulları kuralım. Объединимся, если мы услышим друг друга, если мы поймём. Biz şindi annarsak da tanırsak biri-birimizi, bu taa da gözäl iş olacek. Bir araya varınca gelelim. Da bölelikle biz büük, büük işlär varınca yapalım, kuralım pek gözäl bir toplum. Da yaradıcı toplum, o er, neredä hepsi insannar, hepsi milletlär, hepsi, herbir ülkä. O te o, naşı biz isteeriz hepsinä etiştirmää sevgi, saygı. Biz isteeriz göstermää, ani musulmansın, hristiansın, evreysin. Bu biz insanız, bizim dinimiz insannık, bizim milletimiz sevgi, bizim kötülüümüz dä mi, bizim gücümüz dä dünnemiz. Biz göreriz, ani bu proektä yaradıcı toplumun içindä biz hepsimiz olacez barabar. Da biz varınca yapalım hepsini, ani insannarın üzündä üzleri gülsün. Yaradıcı toplumu o ölä bir er, neredä bizi duygulandırêr, bizi duygulandırêr da herbirin kalbinä ulaşan sevgi bizi kaldırêr da bir şeylär yaptırêr. Bän isteerim, bän burada isteerim yaşamaa, sizinnän barabar sevmää, sevinmää da yapmaa bizim dünnemizi cennet. Biz sanêrız, ani bunu yok nicä yapmaa, ama halizdän varınca biz bunu yapalım. Çünkü biz insanız, biz buradayız, çünkü biz isteeriz yaşamaa. Biz insanız, biz severiz, biz isteeriz yaşamaa. Saa olasınız. Magdiya, saa olun. Dooru söleersin sän. Biz buradayız o iş için, ani insannarın üzleri gülsün. Bän pek beendim bu lafları. Pek duygulandırıcı. Bari, büünkü gündä halklararası diskusiya sona geler, da biz isteeriz başka bitki bir soru sormaa. Var nicä siz söleersiniz herbir siiredicilerä bir-iki laf, herbir insana. O kadar gözäl söledim, Magdiya, bän pek duygulandım. Yapalım, gidelim kompromisä ya da kapatalım mezarımızı. Bän isteerim sölemää birkaç laf Muhammed prorokun adına. Açan aaç eşil, lääzım bir sürü çok yıl, ani o büüsün deyni. Ama açan aaç büüyer, ozaman biz göreriz, o hiçbir ses çıkmêêr. Biz göreriz, ani biz lääzım ekelim bizim dünnämızdä herbir çekirdää dä büüsün iilik, bizim insannıın iilii. Самыми разными проблемами, будь то изменение климата, будь то торговля людьми. Genç insannar lääzım lafetsin bu problemalar, klimat diişiklikleri olsun, insan satışlıı olsun, uşakların işlemeleri olsun, çıraklıı olsun. Hepsini lääzım lafetmää da bunnarı lääzım çözmää. Hepsimiz barabar el-elä alıp lääzım bu bütün dünnedä çıkmaa krizisä karşı da yapmaa bir şeylär. Hepsi global krizisleri çözmää. Her kerä hep bölä söleerim. Biz lääzım bir şey yapalım bu dünneyä. Biz lääzım devam edelim yapmaa. Afrika, Aziya, Amerika, hepsi zorluk içindä, Evropa, her erdä. Su buultmaları, tornadolar, lavinalar. Afrikada var problema, er çöküşü. İnsannar öler. Eer siz kalbinizdän sanarsanız, bu problemalar sizin kalbinizä dokunêr, ozaman siz lääzım başlayasınız bir şey yapmaa, çünkü siz insansınız. Bän dä isteerim kendi insanıma da bir şey yapmaa. Bän yatmayacam uyumaa, isteerim her gün bu dünnedä bir şeylär gözäl yapmaa. Bän isteerim gözäl aaçlar dikmää, uşaklarımıza gözäl günnär göstermää, hayvannarımıza gözäl koşullar yapmaa. Bütün dünnedä gözäl yaşamaa. Biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. Vakıt geldi, biz lääzım yaşayalım. Bizim başka çıkış yolumuz yok. Biz lääzım diiştirelim bu dünneyi. Geldi dünnenin diişiklikleri. Saa olasınız bu forum için, bu platformada ne lafettik, hepsinä saa olasınız, ani beni dä çaardınız. O kadar gözäl işlär söledi. Hepsicinizä isteerim sölemää, ani neredä dä olmasan sän, herbir erdä sän var nicä diiştirersin bu dünneyi. Lääzım barabar bir şeylär yapalım. Saa olun, Gabriela, Nika hem Magdiya. Saa olun. Büük saa olasınız, Bari, pek gözäl siz lafettiniz. Aaç için ne annattınız, pek gözäldi. Büünkü gündä herbir insan yardım eder bu yaşamayı diiştirmää. Eer herbir insan büüyüncä lääzım görsün dä arka-arkaya olsun. Yaradıcı toplum isteer göstermää bu platformayı, neredä insannar biri-birini el-elä alıp da toplanêr. Herbirimiz barabar savaşêrız bulmaa yol, neredä var nicä basmaa saalam. Bu kadar zorluk içindä insannar kalêr. Biz ayırılırsak, biz yok nicä kuralım gözäl bir yaşamak. Biz lääzım seçelim, gözäl bir gelecek mi kuracez, yoksa geçici format içindä mi kalacez? Biz isteeriz hepsimiz yaradıcı toplumunda yaşamaa. Forumu hazırladı milionnarca insannar. Bir sürü insannar halklararası diskusiyalarında hazırladılar. Bir çok musaafirimiz oldu her gün, angıları bizimnän barabar. Saa olasınız, ani bizä katılêrsınız ve bizi duygulandırêrsınız. Saa olun, siz artık söleersiniz, susmêêrsınız. Demäk ki, siz bizimnän barabarsınız. Şindiki vakıt bizim siiredicilerä pek önemli, ani bu haberlemeyi lääzım etiştirmää herbir insana. 8 milyar insan bu dünnedä işitsin. И на самом деле очень легко и абсолютно реально начать распространять эту информацию. Pek kolay bu informaţiyayı etiştirmää herbir insana. Siz varınca video çekersiniz, yollandırarsınız, bizä paylaşarsınız. Facebookta, Instagramda, TikTokta, her erdä varınca paylaşarsınız videolarınızlan. Varınca yollandırarsınız bizim poçtamıza info@creativesociety.com. Hep ölä varınca bizä dä yazarsınız da bizim diskusiyalara, halklar arası diskusiyasına katılarsınız. Bizimnän barabar bir komandada olalım. Hep ölä bu, varınca post yaparsınız, varınca fikirlerinizi yazarsınız, varınca mektup yazarsınız bizim media platformalarımıza, yaradıcı toplum platformalarına, Twitter, Instagram, Facebook, TikTok. Bölelikle biz hepsimiz barabar varınca olalım. Biz hepsimiz büük bir aylä olarak. Sevgili musaafirlerimiz hem dä siiredicilerimiz, saa olun, ani siz bizimnän barabarsınız. Saa olun, hepsinä büük saa olun.